Beli. Oh. Kan medem. Yén ia negak? Yén negak kan majujug. Kaping ajengan maju. Lian serba kéweh, Pak Jebug. Kéweh, é? Medagang canang satu hari, wai-wai to ngalih bati 50 juta kén mbok kéweh. Oh. Yén jumah tiang yén nak ngantén to ten baanga nyuang satu banjar, apalagi satu désa. Patuh éngkén cara dikingé. Iya. Maling pulau tadi pandai. Konyol jelai. Wah. Seka teruna teruni Darma Eka. Sing tepuk apa kena. Malih Banjar Temu Wirasa, Banjar Adat Nyelaé. Kéto tepuk, kéto pacuh. Yo. Né limet kijo kada ngigel né. Bingung bener. Dingin kalang mat kajo. Mat kajo tu siapa? Oh, panah. Kajo delod bin kenyang penonton. Kadén nak buka sing bakat pangalih tongos né Déwa Ratu. Déwa Ratu. Gitu, waduh. Pang sing kiap. Kemudian jak ngunap dini. Demen ati tu. Akhirné polih tiang aturang ayah iriki raris mangkin. Cik, cik. Nggih, tan napi, tan napi, bangiang, bangiang, bangiang. Oh, lagi dadong né, dadong né. Méméné sing bisa ngajak to. Ngaé mara bisa. Pang nyak kadung semangat, maciri. Yang sing mulai gigi mula bayu gedé-gedé riki. Mesek maciri bayu gedé-gedé siteng-siteng riki jam li jani alit-alit tu wah cang ngrecang. Ya jumah tiang nak bengerok, ulin tuni bengerok. Jam 8 wah. Dini cek pih Déwa Ratu bengong tiang. Bin nempi malih ka riki dari sanggra di tiang pih atau ibu-ibu ben tuh, Om Swastiastu Bapak, pragina nggih, nggih, tiang pragina mara-mara gitu. Pih baju barak, kamen barak, sandal barak, kayang bok barak. Tuh nyiriang tuh. Kéwala né demen atin tiang nepuk riki karya mangkin ajina muni ti jek-jekan rain né mangkin. Ibu-ibu cek polih, cek pokokné cek ceria masih. Besik sing ada tepuk tiang nyebeng niki. Cek onyang semangat. Yén muni jek-jek rainé uling Nyepi. Uling Melasti, Nyepi, Ngrupuk, buka to jani Purnama Kedasa, Sud Purnama Kedasa, Saraswati, Banyu Pinaruh, aduh, cek rainé mau tumpuk-tumpuk. Ibu-ibu pasti sing ten ngidang matumpuk jumah. Jadi kéto ben napi ngranang subakti ngranang. Yén sing dasaran ben keneh subakti, kayun subakti napi malih ring Ida Betara Lelangit, iriki mangkin cita janten Ida dané sareng sami tan prasida ngaturang ayah kadi mangkin. Nika makawin yén sampun nyak-nyak las carya kayun ngaturang ayah, napi malih ibu-ibu, peh Déwa Ratu yén ba ibu-ibu bangsa karya odalan pecek Déwa Ratu demen atiné seken. Sing ja ulian maan ngaturang ayah, to ja masih ngranang. Sebenarnya sebet ati, napi mawon pengeluaran liu kija, Pak? Nggih, terus. Cek mula nak semeton pandé, nak cek mula cek, wah, cek mentalné top-top. Moné makarpét barak dini nyamping majalan. Yén suba rauh karya odalan di pura di jero, ibu-ibu pasti demen, napi makawin kéto. Cek mapayas sing taén pegat. Pih, suba maan mapayas né Déwa Ratu, i luh-luh terutamané pasti jak onyang mirip kéto né. Kasal suba maan mapayas, omong kén jok liun gaé jumah, omong kén jok sibuk, cek maan masih nyelag mapayas. Apa buin yang ka pura cara jani? Pih, Déwa Ratu tiang ba ngelah kurenan jumah, Bu, seken. Kal ka pura jam 8 peteng né nyen. Jam 7 des lemah semeng, kurenan tiang ba di salon. Mapayas to. Jam 12 tengah tepet mulih ngemaang kucit ngamah. Tiang sing sombong, tiang sing ajum, Bu, kurenan tiang ngemaang kucit ngamah to nak nganggon bulu mata. Bulu mata tumpuk telu, bur buah suah. Natad baman kucit, neked di kandang kucité, briuk, bengong kucité. Sing nyak ngamah kucité. Mirib tiang berpikir kucité né, tumbén ada céléng masanggul kéto. Né bonéng nanang sebet tiang, mara nak lagi nutug, Bu, seken, sing baang tiang. Pedalem tiang ibu-ibu semeton pandé driki, pedalem tiang. Yén kurenan tiang manutug né ibu-ibu né mapayas uling semeng né cek pocol, seken, kalah. Kalah. Yén kurenan tiang maan mapayas né, Bu, tuh Déwa Ratu jelék né. Né bener nang sebet ati kesal ba ngomong kurenané cek makita ngutang nasi. Jak kudiang ja ibané mayasin, Bu, jak nget paling jelék tepukin mata to. Kéwala ja nepuk kurenan pisaga jeg sing mapayas, jegég tepuk to. Apa kadén usan. Tapi jelék kurenan tiang, Bu, terus terang tiang gelap ngalih kurenan jelék, seken. Karena tiang ngelah prinsip, Bu. Nak jelék pasti awet, pasti awet. Maka niki alit-alit truna-truna semeton pandé sareng sami mangkin niki yén kal ngalih kurenan pang awet, diolas dong ngalih kurenan jegég. Ampun, dang. Yén nak jegég to tiang yakin umur 70, umur 80 pun sing nu jegég, Pak. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awet to. Tapi dah pén jelék kurenan tiang ngalih pis ya dueg seken, dija jang tiang pis tiang bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat bener, di dompet jang bakat bener. Tapi dia pén jelék kurenan tiang, tiang sayang luar biasa ngajak kurenan tiang seken. Sayang tiang ajak kurenan tiang, karena tiang ngelah prinsip, di balik kesuksesan seorang laki-laki ada sosok wanita hebat di belakangnya. Tuh. Makanya lanang-lanang mungkin niki kalau ingin lebih sukses lagi, ayo tambah beberapa wanita lagi di belakangnya. Ayo, ayo, lo, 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 lo. Lo, lo. Bekerauh saya di lo. Ayo, lo, lo. Aduh. Iya, iya, nak ngerasa suami istri niku, Pak, Bu, diolas. Nah, napi malih yang sampun dados suami istri niku sampun dados ikatan, satu ikatan. Sing dadi nolih ngalih nak lén sing dadi seken. Harus percaya dengan pasangan masing-masing. Cara tiang di pén jelék, kurenan tiang ba jodoh, kangguang tiang, seken. Angsah-angsah tiang. Kayang jani tiang bos lain tiban makurenan tiang sing tiang, mana apa orang selingkuh. Ah, haram. Seken. Seken, karena tiang ngelah prinsip, tiang ngalih kurenan to pilihan terakhir. Tiang mempelajari sifat kurenan tiang uli pidan to, kekingin sifatnya kayang ba tua uli nu bajang, ben tiang melajin to, Bu, seken. Ih, carane mempelajari sifat seorang wanita, alih uli di warnan BH nih. Ya dah, sing percaya nih. Aduh, itu nak lingsir nih mamaos kénten, seken. Cara sifat nak luh, mempelajari sifat nak luh, kéngkén sifatnya kayang suba nganten, uli warnan BH nih alih. Contoh, yén ada nak luh demen nganggon BH mawarna barak, nak bajang nih, bendan kayang suba nganten sifatnya pasti pemarah. Cek pasti, sing percaya, kurenan tiang jumah gitu. Kurenan tiang pidan dugas nu bajang 16, Bu, ngelah BH. Buka 16 barak warnane. Jani anggon tiang kurenan cek pragat mamedih gin gaene. Oh, yén ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna kuning, bendan kayang suba nganten sifatnya pasti pencemburu, cenidra. Yén né ka tengon kurenan iraga muani-muani kena melali nang pesu, kondén liwat uli angkul-angkul, betelpon. Beli jebug. Kal kija milu. Cek pingsek kita nginasna. Mangké Ida Aluh Bajang demen nganggon BH mawarna selem. Né diolas, da juanga diolas. Yén ada Aluh Bajang demen nganggon BH mawarna selem, né maciri anak komel. Kanti selem warnan BH-né kan sing tiang ngumbah BH to. Ai ulu, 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 aduh, nganggon BH selem tagel jani tiang. Nah, niki wau penting mangkin, niki wau seken. Pindan ja Ida Aluh Bajang demen nganggon BH mawarna putih. Pindan kayang suba nganten ngelas somah sifatné pasti kedewan-dewan. Sing ngurus sang Betara besik uli semeng kanti ka peteng. Semeng mara bangun mananding canang. Tengai nanding daksina, peteng matirta yatra, tengah lemeng ngeliak. Maka ada tiang matur mangkin ring tuna-tuna sareng sami niki ring Jelai yang kal ngalih kurenan, kal ngalih tunangan, kal angiang rabi anggon kurenan. Pindan kayang majuang sifatné pang sing pemarah, pang sing pencemburu, pang sing kedewan-dewan, alih tunangan ané sing demen ma-BH. Mangku, ampura, mangku. Aéng, né ibu-ibu né, kasabung orang sing ma-BH. Wah! Corok bekadén tuh. Sing ma-BH nika maksudné keterbukaan, Bu. Karena dalam satu hubungan rumah tangga perlu keterbukaan. Jadi, ané luh harus terbuka ajak ané muani. Kéto masih ané muani harus terbuka kén ané luh. Yén bujak kedua terbuka kan énggal pragat gaé, Bu. Jadi, nah kadi mangkin dari tiang aturang ayah niki, tiang nak ngelah timpal, ada ajak tiang. Cilik adané, jodoh lagu lemot, Lik. Mai, Lik, pesuang ban cilik aturang ayah, Lik. Melang cegut cicing nasi itu nyin. Mai, Lik. Gus Andrini Sandilibak sampur lumaksana lempean kiwa tengen. Yo, mabur maruan tenen merca. Parang lawan sira manggala panca Pandhawa lima. Tak tok kayu kepek domplok toke. Toke cang, toke cang, aduh toke caro cang. Tulusan kemonyakan kebus kajungune lalado, lalado napuniki nata jajo nata biu makinyo kana di bungut nyantung. Bungut nyantung muka kambing, kambing lombok emanakan adi gedong adi bale bananira keladi. Oke. Sekali bebareng ya, Ge. Kanca-kanca kabeh teko ngene. Biar rame. Tak melaib ketepok. Sing semangat. Ada. Awas wani-wani tak pateni gejlak batokmu pisan ya modar kowe ya. Apa orang ci to? Cang sing ngerti, Mas. Iya. Sing ngerti. Nggih. Waduh. Kaping ajengan maju. Di ajengan, di? Matur pertama-tama kowe mbasa Bali apa ya nggih? Kaping ajeng. Oh. Ajengan. Inggih. Nyonyonin. Apa? Ulangi. Nyumunin, nyonyonin. Munyungin. Ada. Apa? Nyumunin. Pang boh. Ada. Aduh. Ibu-ibu kok melinggih pecel pek-pek ndri. Ibu melinggihne apa ya? Pedampiak to ci pecel pek-pek. Bapakne ndriko celapat-celapat aja. Yen bapak-bapakne to glindang-glindeng, celapat-celapat. Bapake glendang-glendong. Ada. Niki mula buang niki. Ci buang. Aduh. Rahajeng pengit sareng. Selamat malam, sampean nggih. Bahasa Bali pun kowe nggih. Rahajeng wengi, ci pengit entut keden ci. Rahajeng wengi semeton mriki ring desanya Jelae. Nggih, niki luar biasa niki, terkenal seluruhan Bali. Sampai dibikin lagu sama Pak Yong Sagita. Apa tuh? Lae pong, lae pong, lae caplok pangkung. Lén tuh. Mboten aku ya. Lén tuh. Aduh. Niki wiwitanipun yang kula mboten wong Bali ya niki, Mbok. Ceritanipun ya tiang nak Jawa. Tapi astungkara ya mangke. Astungkara. Astungkara sampun dados nak Bali, tiang ngoyong driko ring jalan Nyambai Pas. Jalan bypass. Nggih, Ndri, nampek aja peken Rajapala ki. Ah, dah. Dauh Pala. Dauh Pala, nggih, kuren tiang uling Sara kenten ya. Tiang sentanuan ya pekidih ya. Oh, ci pekidih nih? Cang mekidihang awak gitu. Daripada sing ada nak ngidih ya terpaksa pekidihan awak tiang ya kanggian. Mangkin dados nak Bali pang gondong 27 ya. Gering Agung ya demen ya tiang dados nak Bali, bangga sebagai orang Bali. Ané ngranang ci demen to? Lho, nak Bali terkenal seluruh dunia, jemet makarya. Yuk tepuk tangan buat nak Bali. Oh, saja, saja. Napi malih nriki ring Karanganyar, ring Bugbug, Gubug, curahkan hatimu. Curah, oh, curah. Curahkan hatimu. Ya, ganggeng. Ganggeng. Aduh. Wong ci ada gumin nae. Sampai desa Bengkel. Bengkel. Ah? Bengkel. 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 Ring tika ring Pejaten kuwi ya. Pejaten, Pejaten. Pejaten, ampura saged iwang matur basa Bali ya, tiang wau gen belajar basa Bali kudang bulan ya kira-kira. Ada 2 bulan. Kira-kira 40 tahun ya wonten. Waduh. Boleh mara lekad situ. Nggih, ya teka ya tiang di Bali tepukin mbok rainan, ibu-ibu jegeg semere gonjreng konyang ya ke pura, tiang milu gen mbok ke pura. Tugas niki odalan di Pura Delem. Ah, pura apa? Pura Dalem. Pura Dalem ya tiang aturan ayah sareng dane jumangku lanang istri to Pak Dek ya. Adan tiang Pak Dek cilik, Tukimin bin Dini bin Ditu. Ah, mesti gitu. Nak ilah-ilah ya. Uling ija, Ji? Hah? Uling ija? Uling tuni pon mriko di jeroan pura. Sing gitu maksud cange. Maksudine apa? Asal, Ji. To mbok asal mbok teko gen nunas wedang. Ah, lem-lem. KTP, Ji, KTP, Ji. Ija. Tekan ija KTP, Ji. Di dompete. Masa di jalane ngejang KTP kan liling montor ya tai belek kok ya. Amis cang kucingin. Lho, amis cang mbok bisa ngamis iban cange pedidi kok ngene. Umah, Ji, masa, Ji, umah, Ji, jo. Umah cange di jo. Iya. Masa ilah-ilah ngaba umah, emang ne omang-omang apa ya tai belek ya umah tiang mriko di bypass. Ada umah tingkat telu, betene gerasa mobil tuh. Mih, tuh umah, Ji. Kuda mobilne tuh. Kuda mobilne? Sing taen metek cang ya. Ben liu, Ji, lah mobil. Di samping umah tuh ada gang cenik. Tuh mbok mencelep terus, ada tain sampi, tain kambing lo ditu mbok umah cang di sampingne. Men umah tingkat telu misi mobil tuh? Cang sing nawang ya, kaya apang ya ngetek mobil ibane kedidi ya cang. Ada cang, Ji, ngelah tuh. Tapi kenten ya Pak, kalau hidup di Bali rainan Purnama, Tilem, Kajeng Klemong. Iya. Kajeng Kliwon. Kajeng Kliwon, tiang ten Kimud ya kadang bantu-bantu kuren tiang ngalih gawe pengepuhan jiwa ya ngenten. Tiang kuren, Ji. Lu medagang canang uling pido lega-lega. Nu medagang canang? Pidan mesuwunan jani mbok ngelah toko cenik di sisin jalane. Wah, hebat, ada bodoh kemajuan situ. Gangguan ya. Seken tuh, mula toko. Toko cenik di sisin jalane. Oh, nyi nawang memang ni cang kemo liwat nyi pengeno mencang apa adan toko, Ci? Toko toar adane di sini. Ajak amis cang ngucingin. Trotoar adane trotoar, toko toar. Cang nak ditu medagang kena cange ngadanin toko tain sampi ngudang ci ya repotan kedidi ya. Apa ya? Nyanan gedeg besang ya tengklung ya apa? Sing dadi itu medagang. Bo langganan cang uling mbah-mbah dadong-dadong to pekak-pekak to langganan beli canang jane bo meningkat. Apa lah langganan, Ji? Bum satpam né kéto, pecalang kéto bareng ini ning ting méja. Do dini medagang trotoar. Pusing banget ci dadi medagang trotoar ci melengah ci. Jani kéné carané to. Lamun bo répot, purnama kéto laisan medagang nak alian-alian serba kéweh, Pak Jebug. Kéweh, é? Medagang canang satu hari, wai-wai to ngalih bati 50 juta kén bo kéweh. Ci bas agem ké ci medagang canang ngalih bati 50 juta. Nah, 50 tali kan beliu. 50 tali, 3 tali, kadang sepi 5 tali, dua kangguan tali tiing, tali benang. Ah, udah mesti tali tiing, tali benang. Tali tiing untuk negul ceperné pang nyak metumpuk ceperné, masa sing tumpuk ceperné ya nyanan bonung kayak ceperné kan harus tumpuk. Tegul. Ceper canang ini. Canang pang rapi. Ayo, Mbok. Wah, kalau kenjel ora apa-apa ya turu ayo, Mbok. Ngasuh gén bawa bapak yang bertanding kétoan. Mungkin bertanding, Adi. Canang. Metanding. Bapak metanding, yang penting cepere nung kayak bendik, Bu, kétoan ya pang agak. Pang aluh celek bunga, celek bunga. Sing udah nih. Kalau metanding kan pakai bunga, kalau ceper nung kayak ya bayune kenceng. Buat tinggal celek bunga, celek bunga, celek bunga. Nanding canang nih. Canang tuh. Oh ya, nanding canang, Bu, di duur meja canang kan, Bu, merapi nih, medeni tong kayak ceper nih. Celek bunga, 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 celek bunga. Ya nun kurene nun nung kayak bin celek bin bunga, bunga. Apa celek? Bunga. Apa, eh? Dhuwur ceperne tuh celek bunga, celek bunga, celek bunga. Ceper, cepernya nih. Hah? Cepernya nih. Hah? Nak ya njait ceper, Bu, kan ya ngelah ya kaya ngaba ya ilah-ilah ceperne gitu. Tiang sing ada nyangin kembang rampe kok mbok misi kembang rampe ngono. Kembang rampene uling pidok sampe coklat tua ya warnane tuh. Ada uban langah-langah. Hah? Iki mula buang niki. Mula lengan nanding canang kemo boji. Nak tebune mbok makelo ya ngalih sampe sedia uling pidok ya. Ini sukla kan? Sukla yang penting aturan nunas ica majeng Ida Sang Hyang Widi Widiana. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sang Hyang Widi Wasa kan harus tulus ikhlas tanpa pamrih. Sukla penting. Nah, sida molihan seger rahayu rajeng kenak ya. Cangak bulu somi, kenak sareng sami. Oh, saja. Jelek bunga, jelek bunga, jelek tebu tuh, tebune mbok metuh. Jelek bunga, jelek bunga, jelek tebu tuh, jelek bunga, jelek bunga, bungane mbok telah. Begitu? Nu butuh-butuhne gitu. Eh, lema lengah ci, lema buang ci jang ngurto. Dak jasa lukat cang bungut ci tu di jeroan nyen. Ampura jero mangku niki nak mula buang lho tai. Jane kene carane. Udah, Min. Pang bali-baliane ya genep ya mriki ya. Tumben mriki jane persembahan yang terbaik buat dodane semeton Pande mriki sami. Apa? Enggak, Ji. Sendranya Tari Arjuna Wiwaha. Hoi. Wacak dua kan? Lho kan muruk malu ya. Men? Lho nyanan yen bo luwung kan biyen telepon kan Pak Wahyu nyanan kan. Oh, orene ngayah ben mai. Biyen oren ngigel dini. Oh iya, oren yen sing des. Jak main kan. Gedhe nasi sik kak glai glotne. Untung di nasi. Nah, kene Arjuna Wiwaha. Ceritanipun ika Mang Arjuna. Ada Sang Arjuna gitu. Tuh, bo, Sang Arjuna paling ngengken ya. Hah? Sang Arjuna paling ngengken. Sang Arjuna nangun tapa yoga semadi Gunung Batu ke Di Gunung Indrakila. Indrakila. Digoda sama celeng. Begitu? Celengnya lumih gunung. Hah? Metangi Sang Arjuna ambet panah terang-tang dung tak ceng panah celeng langsung dipateni wong mati. Mati celeng. Mati. Monto gen. Monto gen. Oh, nah kanggo apa? Cang dadi apa nih? Nah, terserah ci dadi apa kan ci dadi. Oh, gitu. Nah, yuk. Cang Arjuna. Terus cang? Ci terserah ci celeng apa gunung. Nah. Celeng cocok, gunung lebih cocok. Nah, gunung ini kan selem-selem biru dongker kuwi nah. Amis tak ngerti yo. Galak, galak. Jojo gumi cang igal ke dini jadi celeng cang oren ci cang. Lagu dadi celeng merepesu, kaus-kaus panah mati. Daripada sing milu. Nelen cang mah paman cang igal, paman megening gitu nah, pas sing bocol jojo. Tuh, Jeneng jelék kok sing nyak dadi céléng. Ah, lihat, lihat. Nah, kéné carané Arjuna pang metapa. Terus? Céléngné pang lumih gunung. Ah. Raga ajak dua ceritanipun ning swarga loka. Swarga né. Wateking Indraprasta kuwi Sang Hyang Indra. Oh, cang Sang Hyang Indra. Nah, cocok. Sang Hyang Indra. Timpalné Dono Kasino. Adah, nyebut pelawak apa mati to. Indra. Sang Hyang Indra. Cang dedari. Satuané kén? Satuané dedari nangkil. Ah. Sang Hyang Indra medil, Medal. Anu, medal. Teka I Kadék Gilang. Oh. Lho, kok ya teka ya? Nah, iya kok orang milu. Nah, benjep nah, sabar. Nah, santai, oke. Jani kéné alu sendratari. Di swarga sing ada kéné. Dedari iki di swargan. Sing ada becing-becing kok. Nah, jani dedariné nangkil, ci langsung medal nah. Nah, iya. Oke. Gamelané Kari wijil sira Sang Hyang Indra marwonten ing kunang sabah. Gamelané kok sing ada nak gamelin ya? Nah, Pak Wahyu orang misi gamelan, Pak Wahyu tak misi ada gamelan ada. Nah, proses gamelan ada, sekané sing ada. Sekané nu kondangan. Wijil sira Sang Hyang Indra. Op, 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 op. Sang Hyang Indra kok cara dongkang selep-selep. Dongkang ali dedalu selep-selep. Sang Hyang Indra to nyén? Ganteng gagah nang swarga loka wateking dewata sanga kuwi. Nah. Keleseng nah. Duh, widyadari pinganika. Nggih. Nyén, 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 nah, adané déwa nini. Tiang Elvi Sukaesih. Ada. Nyén adané dedarine? Hah? Kén Sulasih. Oh, misi sih. Kén Sulasih. Elvi Sukaesih. Semeng I Déwa tangkil tekéning bapa. Nggih. Mih, jegég I Déwa ni. Aduh, nak mula. Aduh, cung dedari. Pang po. I Déwa milu masih tangkil nyén adané Déwa ni. Dedarine ajak. Ajak liu dedari. Serep. Oke. Titiang Supraba. Supraba adané déwané. Nggih. Jegég masih ki déwané. Aduh, nak mula. Kijem gitu dari. Pang bo. I Déwa nyén, nyén, nyén adané déwané ni. Lho, kok ngeliun-ngeliunan ya dedarine? Di swarga nak lulu dari liu, ci jeg protes kan, ci serep kan. Aduh. Titiang Tunjung Biru. Tunjung Biru, I Déwa. Nggih. Jegég I Déwa ni. Nak mula. Cung. Ada dari cenik milu tangkil nyén I Déwa ni. Titiang Nilotama. Nilotama adané déwa ni. Nggih. Titiang saking Serongga. Serongga. Pondok, nggih. Nah, cening kén Sulasih ki Déwa. Aduh, as galungané. Lén kén Sulasih jani. Saja. Titiang. Mapan bapa belagi orti Sang Arjuna nangun tapa yoga samadi ngaé kebus swargané. Nggih, kebus. Jani bapa ngutus I Déwa, ngoda tapan Ida Sang Arjuna men kéngkén I Déwa. Nggih, yén menika ya tiang ngiring. Oh, ngiring I Déwa. Ngiring. Mani Supraba milu Déwa. Aduh. Ade naik. Tiang ngiring. Oh, ngiring masih ke Déwa. Nggih. Nah, nama Nilotama kéngkén? Tiang sareng. Oh, milu masih ke Déwa. Sareng. Nama Tunjung Biru bareng? Tiang sareng. Oh, milu masih Déwa. Nah, yang sebut kita cening Tunjung Biru ide. Hah? Nyén? Tunjung Biru. Aduh. Tiang. Mapan I Déwa dari paling cenik itu joh-joh I Déwa ajak mok I Déwa pang sing makutang I Déwa di Mercapada. Nggih. Cening kén Sulasih ki Déwa. Masih payu mai. Nggih. Mapan makejang adéné Déwané kal milu kema ka Mercapada. Nggih. I Déwa nyi mimpin adéné Déwané makejang. Oh, tiang mimpin adik-adik ya. Nah. Oke. Nah, kéto masih Supraba Déwa. Aduh. Barengan nyi mok Déwané ngurus sing adéné Déwané. Nggih. Mapan ajak liu pang sing ada makutang ditu di Mercapada. Patut. Nah, nak kéto masih kén Sulasih ki Déwa. Cening Ken Sulasih tetep urus nyen ajak Mbok I Déwané I Supraba milu nah. Nah, cening Ken Sulasih ngurus nyen Nila Utama dom gaé ditu. I Supraba ngurus nyen Kuning Biru. Pang nyak pangsunut nah cening Supraba I Déwa. Nila Utama kéto masih. Kéto masih Ken Sulasih I Déwa, cening Ken Sulasih laku. Ken Sulasih tetep mimpin I Déwa nyen ajak I Supraba tetep koordinator. Paksa menang anu, nah cening Ken Sulasih kéto masih Supraba Nila Utama Kuning Biru. Kejang tu. Teduh. Sang Hyang Narada prapta. Nyén teka? Sang Hyang Narada. Pang boh. Ada, ada. Iki jadi pang di. Nyén orin dadi kita wak jak dua gén ya. Oh, ci nyerep malu masa Betara nyerep. Aduh. Kok liu nyemak gaé. Ari wijil pun sira Sang Hyang Narada. Tahu. Ci nawang Sang Hyang Narada. Uling ija ya? Yé, uling ija ya. Nyén nawang uling selingsing saget. Wih, Sang Hyang Narada to Bagawanta di swarga. Dagang bakwan di swarga. Dah, adi dagang bakwan. Bagawanta. Bagawanta. Nak lingsir to. Man. Raosné kéné modélné. Waduh, Déwa, Déwa Sang Hyang Indra, boy. Berarti Sang Hyang Narada to kempes bané, oh. Adi kéto. Mara kedak, oh. Wah. Ada cang misi ngompo. Ci ngerti apa sing? Pang cara nak lingsir? Aw. Engkén carané ngaé munyi pang cara nak lingsir. Terus sing peturah cang citok. Monto ke sing ati. Nama selo kebus. Mara lebeng. To, bo. Selo mara lebeng to. Metambus. Aw, cara nar selo kebus. Waduh. Gitu modelnya maksudnya selo kebus kan. Cak langsung caplok dong. Tuk, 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 kebus, kebus. Aduh, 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 aduh. Kebus. Nah, to, bo, nyak to. Wah, coba. Coba. Selo kebus. Hop. Oh, aduh. Wah, Déwa. Wah. Angkat yang pun. Aduh, aduh, kebus. Oh, aduh. Apa, eh? Selo kebus. Iya. Marot. Marot cing orin misi selo. Eh, cara, cara. Bungut cupit iki. Engkén bungut tebel. Cara nar selo kebus, cara. Tapi seloné sing adoh. Sing misi. Aduh. Aduh. Sing misi selo. Sigra Hyang Narada parapta maharwantening swarga loka. Hyang Indra bui ngandika énak warahaken kadiang paran. Ratu Sang Hyang Narada. Aduh. Titiang sampun ngutus watakan widyadari ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Wah, Sang Hyang Sekubidu taler ampun dawuh. Sing mabeha ya. Kebus, kebus. Titiang sampun ngutus watakan widyadari, menawi Ratu sapunapi? Wah, yan semangka énak. Di semangka di. Apa to? Samangkana. Oh, yan samangkana satinut sira Hyang Narada. Setuju, singgih ki Ratu. Setuju. Cening Ken Sulasih ki Déwa. Cening Ken Sulasih. Ada. Hah? Ci dadi Ken Sulasih katén. Oh, langsung? Aw. Tai belek. Nggih. Mapan Ida Sang Hyang Narada suba satinut. Nggih. Dina jani langsung berangkat ke Moko Mercapada. Mangkin? Benar. Oke. Kita masih Supraba Déwa. Nggih. Langsung majalan Déwa pang sing adi kasép tadi lah. Nggih. Ajak adin Déwa Nila Utama. Nah, cening Nila Utama tutug mbok Déwa makejangin. Kita masih Tunjung Biru Déwa. Ajak, nah, cening Ken Sulasih ki Déwa. Langsung berangkat cening ajak Supraba. Nah, masih kali motor Déwa cening. Tunjung Biru langsung jalan ini, nah, cening Ken Sulasih Supraba Déwa. Nila Utama, Tunjung Biru Déwa, makejang Ken Sulasih ki Déwa. Langsung berangkat. Eh, dodari brengsek, ci. Jani dodari nanjung jit Betara. Pang adil jani, ci kok dadi dodari mah. Uduh. Cang dodari. Bangkonas bawa jani. Ada dodari selem kéné. Diolas cepok kéné. Ci dadi dodari sing dadi ngelawan Sang Hyang Indra nah. Dadi sing. Pas tu cang nah, ci, macem-macem. Uduh. Kita dedari ngisi deng karpet. Pang sing bas joh kauh karpet. Ah, yan mangkana pang patuh ya. Kita milu masih ngisi di karpet. Ini dajan Bang Yang menika. Cening. Sing milu tuh, sing milu. Hari wijil pun sira Yang Indra maharwantenin Indra Loka. Duh, nanakku Widyadari tumben ni déwa ajak 300. Wah, ngudiang liu sajan. Ping 300 ci melinder. Aduh. Bangko di Wisma Prasanti nas bongen. Nyén adan i déwa ning? Titiang Suprabo, Sehat Sulasih, Ratu. Paling nas boy. Oh. Kén Sulasih. Kén Sulasih. Men i déwa né dini nyén adan i déwa nyén. Cén. Ini yang di pojok sana itu. Oh, sané ring bucu punika, Ratu? Aduh, ampura, Ratu, singgih Betara. Oké. Nika adin titiang, Ratu. Suprabo wastanipun, adik tiang nomor 2 ipun, Ratu. Siapa namanya? Suprabo. Adik, ah? Inggih patut, Ratu. Déwa sing kema. Ampura, Ratu Singgih Betara, titiang nénten purun, Ratu, ungkul-ungkul ring ajeng Singgih Betara, Ratu. Titiang takut kepastu tu. Eh, saja. Aduh, sing manah apa? Men i déwa né dini nyén adan i déwa ning? Nika taler adin titiang nomor 3 ipun, Ratu, Ni Nyoman Nila Tama, Ratu. Adik, ah? Inggih patut. Men ané paling cenik dini nyén adan? Nika adik tiang nomor 4 nika, I Ketut Tunjung Biru, Ratu. Konyang adik, ah? Sami adin titiang niki. Kéné ning. Inggih punapi, Ratu? Déwa sing kema ben mai, ben mai. Sing to. Titiang nénten purun, nénten purun, Ratu, langgana ring Singgih Betara, titiang takut kepastu tu. Tuh, ké petang sih, Bos. Lah dayan Sang Hyang Ratu. Kéné ning. Inggih punapi, Ratu? Mapan sira Hyang Indra mireng I Arjuna matapa di Gunung Indrakila. Oh, sané mangkin I Ratu ngutus titiang mangda tedun mrika ka Mercapada, ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Boya sapunika? Pas. Inggih patut, Ratu. Kok tawang ning? Inggih titiang malunan dadi Betara. Aduh. Aduh. Lah dayan Sang Hyang Indra. Ni déwa ngiring. Titiang ngiring, titiang ngiring. Suprabo milu ning. Yén sampun titiang ngiring, adin-adin titiang buka 300 ipun ngiring, Ratu. Titiang tanggung jawab. To, gencik. Wari wau mangkana dateng sira Hyang Narada. Sira rauh niki, Ratu? Sang Hyang Narada uling kaja. Ijo ada, ta wénten. Ih, sing ada. Tan, ampura, Ratu, Ida Sang Hyang Narada nak wau sampun nelpon titiang. Pih, Sang Hyang Narada ngolah HP. Nggih, sampun tu. Man? Pro Max. Wih, HP baru. Ida nénten prasida rauh wenginé mangkin. Nak sibuk? Nénten, Ida nak sungkan, Ratu. Tuh, tumbén ada Betara gelem endi. Yan mangkana Sang Hyang Indra mamuit ka Indomaret. Meli Entrostop men. Lengak. Di suargan ada Indomaret. Hah? Jon di suargan ada Indomaret, da ci lengah. Men ci orang ci Sang Hyang Narada gelem. Aja né kita ci buat lengah to. Awak kéné jadi gaé. Beli, beli jebog. Nah, nyén nyén né. Né Sang Hyang Indra nyén. Cening Kén Sulas. Aé. Nyén ada. Nyén kadén kau-kau takon nama lu. Kok sengeng boné? Nah. Nyén né. Beli. Oh, nyén né. Hah? Nyén né. Sing tawang. Sing nyanyi. Yé, gedé. Nyén né. Cang Balang Sangit, Beli. Né, tuturah. Beneh sengeng boné. Sangit nyi. Ah. Yé, nyi kal milu ngayah. Dija? Mai di jaban pura kéné dalem pandé. Eh, milu. Yé, mai nang atur ayah ibu kal milu. Oké, to. Ah, pesuang, Bo. Jani pesu. Iya, oh, jani pesu, nyanan pesu ben, kan. Ben mani nyi pesu tomplok montor nas po dini. Mai pesu. Yé. Ba pesu cang. Ada. Engkén? Ya, ngorin pesu, ba pesu pelih. Udah aja nameless ya pesu. Kéngkén apa pesu, ada nak pesu makeladan. Apa sing tawang? Maksud yoé, pang ada ciriné pesu. Pang ada ciri pesu, imang pesu, kocok malu mara pesu. Oh, kocok malu mara pesu kéto. Aduh, ampura Ida Dané sareng sami, tiang ngocok dumun. Sejengke nih. Ngocok apa? Iya. Ngocok langsé. Oh, langsé. Ibi nak ora nak. Katawang. Kén langsé, é. Langsé sing ada ring ngocok. Eh, angak kowe ada langsé. Eh, tuh lengah kan. Lima kan kén wang cek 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 cek. Pus ya nambe. Merokok dan itu. Nang nyi ngenem dia nah. Meci ijo. Cang ngabang ngaliang yo yéh malu. Cang yo lagi yéh, cie lagi lagi. Nyi ngali yéh ngoncang iban cang. Nyi nak ngengah awak dadi pragina, mau tenger mana-mana mesu. Heeh. Pangena mana penabuh mengamel. Megamel. Kén penabuh. Ada sing penabuh. Tak apa tepuk ci tu? Tukang keyboard. Tak tukang keyboard kawe ngoyong di gamel né to madan tukang penabuh. Oke. Aw. Nah, nah. Ning. Megending. Aw. Megending apa? Ih, meneng. Gending lagu ajib. Hah. Katanya upacara bendera nih. Megending. Aduh, wak, dadi désa rai pesu, gending né biasa-biasa, to. Oh, né biasa-biasa, to. Nah, nah. Tunggu sebentar ya. Yes. Cak amis bungut nih, Ceng. Biasa, biasa. Engkén. Woi! Engkén. Dija ada désa rai magending biasa, biasa. Ya, ya, ngorin gending biasa. Oh, udah Pak Wayu ngalih pragina kok kéné, nah. Seketo sing maksud cangé. Gending né biasa-biasa, gending kén désa rai gitu maksud cangé. Oh, gitu. Dadi gending léna. Wah, gending apa gending? Gending cara dititok-titok atau. Né apa né, Cén? Gending apa dana rasa gebu, rasa gebu, rasa gebu. Dija ada di TikTok ada gending rasa gebu. Ada centang, centang. Megending rasa gebu né kena. Rasa gebu né Ada. Aduh, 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 aduh. Wah! Nyet nyiken dueg, nyet nyiken dueg. Kéngkén. Rasa rindu né menggebu-gebu gitu. Layang-layang tuh, rasa gebu merindu-rindu. Medabeng. Mebadeng. Nah, nah, nah. Macak ngedenang. Ah, cuma lo. Wah. Tanjung Kancut sing cara nglangseg punduk ni. Gel. Nan, nan. Lawan. Gerang, gerang. Cuci mata. Nah, itu pragat. Iya. Ada. Ini nang udiang dah. Ini udiang dah. Ini udiang udah mau tepuk tangan ya, Mai. Yé. Ada. Mi, eh. Jemak, Mi. Bukan jemak. Sing jemak, Mi, matur, bener. Ah, pasingan. Udah. Mi, eh. Mi, eh. Sing bani nih. Aduh. Jang Mi nak pantat nyi. Jok pantat nyi Mi nai. Jemak Mi de pantat ke Mi. Uluk, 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 uluk. Macerot, nyonyo, ai. Tumbén, tumbén dia nepung ada nyonyo jalan-jalan. Bin meneng, bin nu nang nyonyo nyi. Melang nang bener memang igal tekak malu BH. Boh. Boh nganggon BH. Nganggo. Seken. Padahal nyerot di. Ih. Anu, beceni. Apa, eh? Ibu ngemang sama kau. Itu ini yang melekati. Titiang, Bu, nyonyo yang sing bisa nyonyo, sila nyonyo, Bu. Nyonyo ni, Bu, gedé sing banget. Eh, sing tadi, sila nyonyo opaknya kan bapaknya melengah. Oke. Eh, lah ati awak bola amat, melemeng kene. Heeh. Matur malu. Matur malu kita dané. Nggih. Nunas pangampura. Oke, teh. Ai nggih. Dua kan tiang ring ida dané sareng sami. Apa? Ai nggih. Dua kan tiang ring ida dané sareng sami. Ini becak amis cang bungut ini. Ijo nyi banyi ngorto nyi ni. Engké. Eh, nyi di gumi nanak ni. Bo, tawang. Bo, kok bukan udah mungkin cak dua nyi, mungkin ririh nyi jumah, jang kelirihan nyi jumah, do mai kopi sago, dek kedua nyi. Sombong ke nyi, lemo sombong ada nyi tau. Kemudian beli ngopak. Cang matur ring ida dané nam, anu, atén nama darsana. Betawang ké nama darsana pengasamo tu. Liya, liya, nah matur kéto, pengurus-pengurus cang jemah kéto besi malu. Engké benih. Anggih, dua gandring ida dané sareng sami kéto. Sing sedu. Hah? Sing duegan. Apa? Ai nggih, nawegan titiang, nyi duegan. Nawegan. Ah. Berarti cunguh jangan, ya. Jangan paling ninga. Cunguh ninga. Aja nih gitu nyin. Mangkal melang ibu naya awak dari pengayah, disiplin, melajah penuh disiplin. Yén puniki mulai jam 8, jam 8 penuh bedini. Sekeselé namanya yang apa kena repot nyi masan Rai nang kéné nah. Repot cang beli. Apa repotnya? Yé, jumah cang ada nak nganten, ada nak mati. Dija? Di Semoy. Yé. Eh, keponakan nganten jumah. Oh, keponakan. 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 Nah. Pedingah cang ni. Apa sing dingah? Ada. Oh, keponakan nganten. Keponakan tiang nganten itu. Yé. Ampura. Né malu. Lambat tiang. Né malu keponakan né cén, to keponakan né dajan umah apa né delod umah? Keponakan né dajan umah apa né delod umah to? Nah, dija to, Bu? Yé, adi kemo, adi kemo medakon. Nah, nying lah keponakan. Delod umah. Oh. Nah, delod umah, tiang. Tak, Tawang cang keponakanné di rumah to tawang cang. Tawang. Mara man jodoh. Untuk wayahné. Bu wayah saja nika. Ada muni wayahné. Aduh. Iya bunyi. Oh, mara yang nganten. Mara nganten. Ih, uli ja juang. Uli ja. Wah, montor ramén bajang-bajang ditu di Perian liun si joh nyuang nak. Yé, jumah tiang wénten pararem nika ada awig-awig nika jumah tiang. Di Perian. Heeh. Ada awig-awig. Ada awig. Engkén benih. Yén jumah tiang yén nak nganten to ten baang nyuang satu banjar, apalagi satu desa. Patuh engkén cara niki nggih. Oh, sing patuh, Yan. Di lain. Sing ada awig-awig gitu. Nyuang satu banjar dadi, ngundang sing dadi. Ditu sing dadi di Sing baangnya. Sing dadi nyuang satu banjar. Nggih, yén jumah tiang baang ten nyeng nganten ten baang nyuang satu banjar, apalagi nyuang balai banjar, sing. Iya. Balai banjar nah juang. Nénten malu, mirip kéné, mirip ampura Bu sareng sami niki ten tawang tiang masih mara dingeh tiang niki. Di Perian to tonang, satu banjar to satu soroh. Cara dini baru semeton pané kita onyang sih. Aing ada lén. Oh, ada? Ada. Nah, ya sih kita mirip, onyang nyamo mirip ada misan, minon. Aing di luar to ada masih. Oh, aduh, kita adi bisa ada pararem saklek gitu, Di. Oh, sing baang nyuang satu banjar. Ah. Ngeladén sing ngidang. Ih. Ah, banjar juang satu banjar sing ngidang ngeladén. Patuh kan nggih. Patuh, Yan. Oh, nyangkit. Oh, apalagi nyuang anu satu desa. Satu desa. Sing dadi. Sing dadi, apalagi nyuang kantor desa sing masih. Nyalih nyuang, nyuang. Nak banjar juang sing asén sing baang. Nyalih nak banjar juang nyi, nying lah kurang ngukut bawa mapi kena bising. Ya, nyuang ko bagian ngelod ke bukit di kotan bangga masih. Ini sekan nih. Nggih. Di bukit. Pararem nika jumah tiang. Oh, sing dadi nyuang bagian ke daerah bukit tuh. Ke bukit. Ini malu di daerah bukit tuh linggah tuh bagian apa tuh? Yén jumah tiang nganten sing baang ke Tanjung nika. Oh, yén nganten ke Tanjung sing dadi? Sing dadi. Dadi sing? Ulung yén. Adah. Ngajak nang sing masih baang. Kija? Ke Buleleng. Buleleng apa? Daerah Kegigit. Sing baang? Aing. Yang nyuang Kegigit? Metatunya. Nah, yang begitu aja nganten membo nah diolas nah. Di cabang nang dauh-dauh deh juang. Di daban di jalan. Cekik. Do, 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 diolas. Cak di pasang jam. Do, apa beli? Ulian anu tiang apa dana, repot nika wénten nak nganten nika pun anu kondisi tiang diturunkan, kesehatan tiangnya diturunkan. Apa? Kesehatan tiang diturunkan. Nah, malu kesehatan itu di jangan di punya nyuh, eh? Sing drop, paten drop. Gelem nyine gitu, ai. Pas kesehatan saya diturunkan, berkata-kata masih nyi. Oh, nyi gelem nih. Gelem. Yé. Ada gelem gedé, iya. Uli pidan gelem. Uli telun beli. Yé, ada sing ngorang di. Udah jangan ngorang gelem kan dong. Kan beli meperiksa aja ke dokter. Oh, tahu apa maksud cangé? Kan nanti ajak ke dokter. Bawa ke dokter. Bawa. Engkén orang aja dokternya. Takon dokter, "Pak Dokter, Pak Dokter, tiang gelem asan niki, Pak Dokter, napi ya sakit tiang, Pak Dokter?" Ke tiang, tiang dokter, dokter pirsa, tiang ken dokter, Bu, cek, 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 ke tiang, ken betne dokter. "Dé Rai, Dé Rai, anu sakitnya ringan, Dé Rai." Agak ringan. Oh, ringan orang sakit. Ringan. Oh, begitu. Perlu sing nyi opname nyendé, ke tiang. Oh, ulian gelem nyi ringan, sing perlu opname. Cukup nyi rawat jalan ke jumah nyen segar bunyi gitu. Oh, karena gelem nyi ringan kan sing perlu opname. Ulian rawat jalan. Boleh gitu. Boleh, tiang. Udah ke jumah? Langsung jang beli koral, semen, pasir. Apa tetambin selang, cetok, Nenek malu nih. Ompreng. Nah, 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 nenek malu, nenek malu. Nyi gelem nih. Gelem. Yén bagelem ngelék-lék meli pasir, meli semén, meli koral. Hah? Anggon nyi géno. Coba anggon cang luluh kan ada jalan né bongkar, coba pelecer. Cang ora ngerawat jalan, cang. Aduh, aduh, aduh. Engké. Engké. Oh, dari nyi ngerawat jalan. Oh, ada jalan bongkang, tuh pelecer. Pelecer, cang. Kepidan nyi ngerawat jalan. Ketelun, ke Jalan. Seger. Nu cang gelem. Coba lantas kéto kudiangi banyu, kudiangi banyu. Bén, cang kemod sik dokter klompen. Apa? Klompen. Sing seger sang bana. Komplain, klompen. Oh, komplain cang kemod. Pak Dokter, Pak Dokter, kari nika tiang gelem, Pak Dokter, ketelo, ketelo tiang ngerawat jalan, nu masih tiang gelem. Kénkén kena, Pak Dokter. Cak ngamis bungutnya. Mau gedeg kénkén bener dokter. Nah, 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 jani kal bangsa nyi catetan obat beli, meli di apotek nyampengan nyi seger. Ba catetan obat. Banget yang catetan obat. Apa tuh? Srep. Hah? Srep. Catetan obat. Srep. Resep, srep, bungutnya. Resep. Resep. Coba bang cang resep. Kata, "Nih, imbong cang nyi apa adané? Sirup, minum nyen jumah," kata yang, yang. Oh, misi sirup. Sirup. Begitu lantasan? Mulih, cang. Oh, langsung mulih. Mulih, antar jumah langsung minum cang sirup. Pang énggal. Pang énggal seger. Engsap kan ada tulisan di kulit sirup. Apa? Dikocok dulu sebelum diminum. Begitu. Kat minum cang malu, Yan. Kat sing kocok cang, Yan. Kénkén ya cang ni, Yan. Aduh. Langsung minum nyingit. Langsung minum. Men sing kocok nyi. Aduh, men kudiang men jani sangit. Jani kocok yuk. Udah. Kudiang nyi ngocok beri tengah basang nih. Sing yo ngolahnya. Seger. Hah? Seger. Sing masih seger. Masih cang gelem. Demen atin gelem masih nyitung. Alah, dah. Begitu lantasan? Gedeg basang tiang, Bu. Jak kurenan cang ajak cang kemo. Pang sepalan ya. Ajak kurenan jadi kemo? Kurenan cang ajak cang kemo. Ah, begitu? Pak Dokter, Pak Dokter, tiang kari nika gelem, Pak Dokter, mangkin kurenan cang ajak cang miki, awas yang seger, kata cang. Wih, begitu? Ya, awas cang seger. Bener, toh? Bener. Opak aja tadi nih. Oh, opak aja dokter. Dokter. Oh, begitu. Sing tawang tiang kurenan cang mangkodo dokter. Engken. Dokter ditu. Ah. Cang dini. Terus? Kurenan cang durin cang. Engken nih. Kene yo kurenan, "Pak Dokter, Pak Dokter, niki kene." Aduh. "Pak Dokter, Pak Dokter, kurenan tiang kene." Begitu. Ngerti, Pak Dokter. Engken bener. Oh. Ada. Oh, begitu. Takonnya cang ke dokter. Engken. "Derai, derai, nyi kene, nggih." Ah. Apa artin kene, Yan? Sing nawang kene, nyi. Stres ya, Rang. Apa? Stres. Stres? Ah. Wih, satu macam aja, Pak Dokter tuh. Waduh, satu macam, macam-macam. Nah, di dia, nah, periksa. Yang di dia, no? Satu macam. Yang ajak liu? Macam-macam. Ada. Sing dia keto. Melengah nyi adane to. Melengah adane nyi. Kengken carane pang seger ya. Yang nyi seger, penyanyi seger. Terus yang itu, pola makannya harus diperbaiki. Oh, pola makan. Harus makan makanan yang mengandung gizi. Oh, yang mengandung gizi. Benar. Modelnya? Mengandung vitamin. Oh, vitamin. Vitamin apa, Prada? Ah, vitamin A, B, C, D, dan lain sebagainya. Oh, gitu. Ngalih vitamin itu di buah-buahan, alih. Di buah-buahan. Oh, yang alih nyi vitamin A, ala di buah ane huruf depannya A. A, apa modelnya? Apel. A, A, anggur. Ah, topes dua kok. A, napi A, Ben? Apel, apel, anggur. Anggur, Ben, A, apel, Ben. Sing, terus apel. Terus, enak liu apel. Ben apel, Ben anggur, Ben apel. Liu. Vitamin B. Yang vitamin B. Ada di buah nih, huruf depannya B. B. Contohnya. Apa? Biu. Ah. Bangkuang. Bangkuang. Blueberry. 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 Oh, blueberry. Maksudnya pesu lu ngene aja. B, B, bakwan. Sing buah-buahan tuh. Sing. Begitu vitamin C. Ah, vitamin C niki nih masam-masam niki. Ah, ini masam-masam. Contohnya cerlagi. Ah. Cerlagi, cocok. Cerme. Cerme, ya. Pas. Celimbing. Ah, apa? Celimbing. Ijo ada buah celimbing. Ye, buah nenek mabucu tuh ada anak celimbing. Ye, belimbing, celimbing. Oh, belimbing. Ada ben, Bu. Apa? Buah jako. Apa tuh? Celuluk. Ah. Beluluk. Melengah. Sampai itu harus makan ikan. Oh, nih. Makan ikan. Oh. Cang bo makan ikan, ya. Apa? Hah? Apa? Meli lele, busan. Ijo. Meli lalap, ah. Udah lalap, nih. Hah? Meli lele. Dia. Dagang lalap, nih. Nyen. Nyi. Oh, cang. Cang meli lele. Kengken banyak meli lele. Mas, Mas, saya beli lelenya satu ya, Mas. Pahanya. Ada. Dija ada paha lele. Yé, coba meli ayam goreng, pasti takon, mau paha apa dada, Mas? Pasti kita. Men? Cang mau kita kan pahan lele. Kéngkén bener dagangé. Bingung dagang. Oh. Bingung, Mas. Lele né matah cang abang. Kéngkén bener. Mbak, Mbak, mana paha lelenya nih, Mbak? Kata cang sing masih ngerti. Kéngkén bener. Loh, kok saya yang ditanya, yang punya lelenya kan Mas? Di sana saja nah benahin, cang ja pernah paha né kakak tiang. Benahin, nah, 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 nah. Begitu kéngkén dagang. Hah? Ya, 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 anu, ya, ya, Mas, saya goreng lelenya, gitu. Goreng lele langsung. Goreng lele, goreng, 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 gitu. Lebeng lele. Lebeng. Ini, Mbak, lelenya sudah matang. Oh, begitu. Ya, ya, makasih, Mas, kakak tiang. Jemak cang lele. Maknya lele. Kalau makan cang. Betul, betul. Baru ko makan. Engkén. Kumis sing misi ya. Aduh, kumis sing misi. Coba, Bu, meli lele sing misi kumis, kéngkén perasaan, Bu. Berarti lele cacat yang bang tuh, Bu. Mas, kadang. Mana kumis lelenya, kok tak ada kumisnya, berarti lelenya cacat ya, kadang. Ngejar, Mas. Dikit cang yo. Jejeh dén yo. Jejeh dén. Engké bener yo. Isi ya, cang. Aduh, Mak, maaf, Mak. Lelenya perempuan, Mak. Aduh. Oh, nak lele sing anu, sing makumis lele lo lah. Itu carane. Itu carane, Bu. Oh, yén ada orang lele. Lele yén goreng lelene. Yén nu ngatut kumisne. Berarti lele moni, Bu. Yang keles kumisne? Lele lo. Oh, pas, pas. Katiang jang. Engkén. Ya, ya, Mas. Makasih, Mas. Kalau begitu, begini ya. Hah? Eh, ada begitu begini ya, Dena. Kenanya ngomong, engkén. Yén cara Bali, yén kéto, kéné nah, kéto. Yén kéto, kéné nah. Kalau begitu, begini ya, kan kéto. Ngerti, nah. Aduh, nah, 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 cang ngerti. Yén dot nyi seger sing kéto, sing olahraga, jadi kéné carane. Yadnya bu mau jalan, dini di Pulau Dalem, pandai. Dadong nak orang atur ngayah, yuk. Kéto. Au. Kau nya. Kau dadong mau? Ya. Gelut ya. Dong. Dadong. Wah, nyi dadong gelur-gelur. Kéngkén. Aduh, jadi gelur-gelur nyi kesemeng nyi gelur-gelur sing pesu ya. Aja kéto. Iya, dadong tuh nak pragina. Iya saja. Dadong tiang nak pragina. Uli tengah basang méméné baat. Apa? At. Apa benar gitu? Seni. Oh, bahasa Inggris tuh. Ada nak teko. Ih, dadong. Sing cang. Iya. Cang dadong ci teko. Dadong kan konden teko, ya nebo teko ya tiang. Tiang listrik. Ndak ngakon dadong. Mungkin. Do malu-malu nakon dadong. Nih, kene. Uling tunian ya dingah ya nyangkik-nyangkik ya. Kenah ya pun duwegin. Kenah duweg. Ne inan cecimpedan wewangsalan beblat badan sesonggan. Wah. Peparekan cecangkriman apa. Bisa, Ci. Loh. Nek onyang ki orang di Marot tuh bisa, Ci. Gadang-gadang buah bonine. Hah? Boni nguda to. Ye. Aduh. Cici ngorto dak ada tau. Maksud cange ngetes nih. Oh, tes iya jadi. Hah? Apa kates? Apa kranane cicing ngetel posne? Plih. Adi. Hah? Cicing rabies. Plih. Wah, cicing gelem to. Plih. Cicing buang. Plih. Krana cicinge sing bisa mekecuh. Ye. Cicing apa mekecuh? Ngeyen yo bisa mekecuh kan sing bang sampai ngetel. Mara bok kan bungutne bok kecuh. Cicing mekecuh. Nah, cecimpedan cang lah kanggo ya kena cang ya. Itu nah, cang lah simpan masih. Nah, apa? Apa ada cicing nih? Cicing. Nah, cicing kudu batis nih. Pat. Majalan meneng kaja, kedajane kel belok kanan, bin kudu nu batis nih. Konyang abo batis nih. Konyang abo. Yen konyang abo papat. Pat. Pelih. Lho. Oh, memang nih batis nih kingsanan besik ya. Wah, ada nang kingsanan batis. Nawang ya di warung. Batisnya mah kaki olah dah. Sing. Onyang di dila batis nih. Bin pat. Pelih. Bin kuda. Bin telu. Lho, kok bisa bin telu? Hah? Apa ngencah? Kowe nak kalau mau jalan, kengkene ngencah. Kene nak mau jalan ngencah nih, Cek. Ngeng. Bin kuda nung? Bin telu. Kok bisa bin telu ya lengah-lengah? Ih, angono leting ke ya bin sik. Engken ya? Mau jalan jadi ngajarang. Kalau kipak kangin jadi nih, seret. Ada terak tengah kelot. Kan langsung pasang leting. Ting, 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 ting. Biasa kita tumplok terak, Mas, nih. cecimpedan tai belék, wah. Masa ada cicing ngleting kok kéné, wah. Apa? Yén kéné pejalané to cicing mejonin plastik to. Cang lah cecimped, apa sing kena cang orang? Ci bisa? Lho, nah, apa kranané siapé suud ngamayeh nyengenget? Plih. Konén nak masaut ci. Bo kemik-kemik bungut ya. Konén. Nah, berpikir no. Berpikir. Pang liu lah nang mayeh. Plih. Banyak tuh nih ya nih. Plih. Siap, kiap. Plih. Suud ngamayeh nyengenget. Oh. Suud ngamayeh nyengenget. Ada gitu? Nyengenget tuh ya nak berpikir ya. Apa pikiran? Suud ngamayeh kok sing tan ngencah lah kok gitu. Wah, dia siap berpikir ngencah ya. Makanya sai-sai ngamayeh ya sing tan ngencah. Oke. To pikiré kén ya, nak cang lah cecimpedné. Aku kena cang. Nyi, bisa nyi. Coba nah. Nah, masalah siap deh. Bareng pikir jebos niki. Wih, wih, wayah. Dijo siap medem. Wah, halo dah. Iya. Aduh. Di Bembang nih. Eng. Dur temboké. Sing. Punya Jepun nih. Eng, sing. Di balé dangin. Sing. Balé dauh. Eng. Di kandang nih. Hah? Di kandang. Hah? Di jok. Sing. Hah? Jok. Siapa medem di kenehné? Loh. Hah? Adi di kenehné, di? Kenehné medem, kenehné sing jang benyo anu. Ya, ya. Yang lah kena di jona sing medem to. Di jona simpen saklek bangko kéné. Sing ada mendidik yang bedik ya kéné carané jani Dék Gilang. Nah, bensin nah. Apa? Bensin, oh, bensin. Nah. Nebak apa yén majujuk, yén medem, yén negak, yén majujuk? Oh, mabading. Mabading kanan. Nak mabuk? Sing. Nak negak sepeda nuncep di cariké? Sing. Aduh. Nak nelayan pandega ngalih bé? Sing. Yén majujuk? Yén majujuk, yén medem. Yén nyongkok? Yén negak, yén majujuk. Sing amang. Apa to? Lolot cicing. Ada. Eh, jelema bangsat, iba lolok cicing apa nyi mai kejelai? Eh, amis apa bungut ini? Yén majujuk, yén majujuk. Majujuk ya medem. Yén negak. Negak ya majujuk. Adi bisa kita, Di? Ada sing ten meracang cicing nih. Nah, nah, engkén, nah, engkén. Ya, coba cicing majujuk. Majujuk. Majujuk kéné. Oh. Kan medem. Yén ya negak? Yén negak kan majujuk. Eh, pergi no tai. Asal boya mesuan cimpedan bawa gedebek basang cang mah. Gedeg gitu nah, gedeg. Telah ji ulah-ulah nyi bon ini dijelai ya. Sana apa ulahnya meh kayak lolok cicing apa nyi mah. Dék Gilang nih, Dék Gilang calon pregina nih. Meh, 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 malu, ah. Meh. Meh. Nah. Kenalan malu. Ya, Cuk. Jah, nyén adané, nyén adané. Kadék Gilang monto gén. Sing lah ulah-ulahan adan bin bedik gén. Sabar, sabar, sabar. Cen lagi, cen lagi ngantem ke sana nih. Kelas kuda apa? Dija masuk? SMP. Apa SMP? Bungut sih. Kelas 1 apa? SD. Oh, SD. SD itu singkatan dari apa? Gampang sing. Lah. Padahal yo sai-sai ke sekolah SD. Lho, besaut dia. Apa singkatan SD? Nawang sing. Nya apa? SD singkatan dari sekolah dasar. Nah. Sekolah pondasi ya, Dan. Lho, adi sekolah pondasi. Dasar. SP atau ya? Oh, SP. Sekolah dasar kelas 2. Pang kuda sing naik? Wah. Adi pang kuda sing naik? Hah? Naik, naik terus, oh. Suud kelas 2, kelas kuda? Kelas 3. Nah, suud telu kuda? Pat. Nah, pat. Kalau bahasa Inggris. Nah, kalau bahasa Inggris. Bisa bahasa Inggris petekan sampai 10 gén? Sing. Nah, berarti jawabannya jujur. Nah, jujur, sing yo. Bisa. One, two, three, four, nah, ada dua. Four, five, six, seven. Seven Up. Ah, Seven Up, Coca-Cola nyamané to. Ah, sing, pang tawa kén. Man hadiahnya nah, man hadiah nah. Siapa nama Presiden Republik Indonesia? Prabowo. Nyén? Prabowo. Prabowo, tepuk tangan buat Dék Gilang. Nah. Ah, mana dia? Mé duang tali. Mé Ratu, cina malah gati ci. Ada anak duang tali baji. Aduh, wé nawang sing pés duang tali né. Nang ngoyong malu, nak ngoyong lu, Dék. Oh, ya, astungkara syukuri gén, Dék, ya. Ya, bedik man rezeki sing kéngkén, sing man kéngkén, gitu. Jadi pertanyaan ya. Nah. Nyén adan bapaké? Singkrek. Ratu Betara tulah idup, Ibu. Sing dadi jabat kén guru rupaka to. Benci matakon to, apa bener agané? Meh. Apa bener gila, apa bener mesti takon nang adan bapak. Bener, patut nggih. Nyén adan, nyén adan, hah? Nyén adané? Singkrek. Ah, sing kéngkén man bin hadiah. Mé, coba, ada paman. Luar biasa. Ben, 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 ben. Adan kaé nyén? Hah? Nung lah, Kak. Oh, oh, hah? Nung. Nung. Liu. Liu lah, Kak, liu. Oh, nu besik. Oh, nah, yang penting seger, Kak, ajak nyo keluarga seger. Nah, rajin sembahyang, Trisandia, ya. Dadongé nu. Apal, apal Trisandia, apal. Bisa. Tai blek orang busan terus orang nah, nah, nah. Trisandia sing tawang ya tai blek. Nah, nah, melajah manis sing kéngkén tiang. Coba belajar berhitung jani nak. Coba nak, nak. Ini kuda. Benar. Monto kan? Oh. Monto kan? Ben man hadiah. Ben man hadiah. 10.000. Kuda dadiné jumlahné to, pertama duang tali, mbok kéto limang tali, mbok kéto 10 tali, kuda dadiné. Nah. Sing dadi ngoring. Nah. Man bocoran, nah, timpalné ya man bocoran. Nah, 20 kurangi 17 kuda. Mbok. Ah, mbok mekere pesu né. Duang song to. Sing genit. Yé. Ada cang nyemak duang daso, Ji. 3.000. Ah. Waduh. Pas, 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 pas. Silih siu sing. Sing apa, Ben? Cang bisa buang meli lengis penyet nih. Kadung bang ya, nah. Sing dadi kéto, Ci, lewat lengah, Ci, nak. Emang kudiang, men. Nak cenik to. Coba lho, luar biasa niki. Ingetan tetep melajah, rajin sembahyang, sing dadi ngelawan mémé bapak rama. Anak kelihan tuh setata dihormati, melajah apa adané metata, gitu, suka bedik ya, nak. Ya, berpikir ya to apa ya, petang lemone gitu itu. Nah, yang penting kawigunane ada kan gitu. Tutur bapake dengan. Nah, ya. Yen salam, mani salam saja bapak nah. Ya nak, yen ada bapak. Lah sing grege. Yen mani-mani kengken ya, inguh ati cuma melali ke Kutuh nah. Ah, kalangan anak angkat. Ah, angkat kaki. Luar biasa, len bagus, len dueg. Meh, pis Pak, meh, ulian. Sing. Sajan ulian tuh kengken. Lembut polos tagih sih, ben, ben, Nih, Pak, nak rahayu nih. Ah, Pak, kadung buung meli lele yang di. Ulian tresnan bapak gitu. Nah, nah. Mau dadi, Bo. Orang makasih, nah, makasih. Sing dadi medagang, sing dadi mabuk. Nah. Awas mabuk nyen jingang. Mabuk nanu cenik. Nih, Gus nih kuda minum arak. Wah, sakan. Wah, 10 botol. Ih, konyang puyung. Oh, botol-botol nih kan. Oh, botol nih kan pun. Terus sing dadi itu gugu terus sing dadi minum. Pak kan belum mereren minum. Mereren nih kan. Bapak mereren minum. Dijo dah nak mereren, tiang dijo nak minum, tiang ditu mereren gitu. Nah, ini duang gelas, telung gelas kan gratis. Nah, sing dadi nak mabuk. Ah, nah, kalau minum boleh, jangan sampai mabuk, tetap kontrol. Betul. Pang sing nyanan merugikan kita sendiri, merugikan orang banyak. Yang toleh tuna-tuna jani ada minum apa tuh, bir, kata tuh minum kelas atas tuh. Kelas minum bawah apa? Tuh. Boleh, Cang. Tuh minum minuman kelas bawah tuh. Bir, arak, whisky, tuak tuh bir minuman kelas bawah tuh. Oh ya, ketunun gedek cang. Dadong hijau. Cicak ngorto, jangan ngurusan dadong ya. Padahal cang mbok mati. Ada, cuma dengah. Kau dadong. Nah. Dong. Kau ning dong kau-kau. Nih, gamelin yo. Oh, gitu. Dadong, nak gamel, gamel. Ada mau bisa demen ngigel. Ningeh gambar gigis gén, Bu, dadong tiang cak mongkeng gelem né. Ketelun opname gus né. Ada gambar di samping né cak ngelejak bangun seger. Nap ragina, Bu? Baru teh baru gambar, Bu. Ipuan cicing makerah di pempat. Cicing makerah. Ada cicing makerah, ya jak mau jalan di apa langsung turun uli di motor ngigel rejang renteng yo. Nah, ragina, Bu? I telun. Telun, telun, telun. Ngalih saang ke tegal, Bu, dadong tiang. Ada danyu ulung krosoak. Langsung ngigel cendrawasih ya. Nah, ragina. Ibi, ibi, ah, ibi. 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 Wah. Cekuk kai bong ibo nyén. Engkén ibi, engkén? Hah? Engkén ibi? Ibi ada nyu ulung. Begitu? Ya peteng ngoyong. Ngigel. Apa ngigel? Engkén? Ulung nyu pingsan ya. Kadang cang sakti dadong no. Gambalin dong.